Бу күннэргэ биһиги республикабыт киин куората Дьокуускай элбэх ыалдьыты көрсөн, күн бүгүн Өрөгөй спорт киинигэр кикбоксиҥҥа күрэхтэһии аан дойду Россия чемпионата уонна биирдиилээн киирсииһин күрэхтэр буола тураллар. Онуохаттан биһиги история быһын сыгатын көрдөхпүнэ, 1991 сыллаахха Лондоҥҥа аан дойду чемпионатыгар Александр Иванов диэн саха ыччата кыайыы өрөгөйүн билэн 90 сылларга биһиэхэ улахан сулус буолбута. Уонна кикбоксинг диэн көрүҥ суолун солообута, аартыгын арыйбыта. Ол кэмтэн биһиги республикабытыгар ыччат дьон спортзалга тиийэн кикбоксинынан дьарыктанар буолбута. Россия ол кэмҥэ Россия кикбоксиҥҥа федерациятын үбүлүөйдээх тоҕуһун сылыгар анаммыт тэрээһин күн бүгүн оттон бу Дьокуускай куоракка буола турар. Онуоха бу туһунан биһиги сиһилии кэпсэтиэҕин диэн ыҥырабыт. Кикбоксинг сайдыыта биһиги республикабытыгар хайдаҕый уонна бу көрүҥҥэ ыччаппыт төһө талаһарый? Кикбоксиҥҥа сахалар суоллара диэн ааттаан тураммыт бүгүҥҥү биэриибин саҕалыыбын. Үтүө кэһэн. Күндү көрөөччүлэрбит 8914 279 сүрбэкки 62 диэн WhatsApp-ка суруйаарыҥ, санааларгытын үллэстээриҥ уонна төрдүнүккэ тутаҕас 97 нүөмэргэ эмиэ ыйытыылаах буоллаххытына эрийэн кэлээриҥ. Кикбоксиҥҥа сыһыаннаах ыйытыы барытын бүгүн эһигиттэн ылыахпыт. Тоҕуһуну сыллар. Дьылхааннах тоҕуһуну сылларга бүтүн СССР спордун халлааныгар уһулуччу чаҕылхай суолу сумайбыта, ыраах Саха сирин уола Ньурба улууһун Антоновкатыттан төрүтэ Александр Иванов СССР үс төгүллээх чемпиона, Европа чемпионатын үрүҥ көмүс призера буола үүммүтэ уонна ити курдук улахан ситиһилэммитэ. Бу сөҕүмэр ситиһилэриттэн бүтүн СССР дьоно сэргэтэ кикбоксинг диэн олус техничный уонна чаҕылхай спорт бойобуой көрүҥ быһыытынан баарын аан бастаан билбиттэрэ уонна бу көрүҥүнэн дьарыктанан барбыттара. Онон биллэн турар бу суолу солообут киһибит аатын бүгүн дорҕоонноохтук аттыыбыт. Ону таһынан элбэх биһиги аҕыс аан дойду чемпиона бар, ол кинилэр ааттарын бүгүн эмиэ биһиги хайандаатыахпыт. Онон Александр өҥөтүнэн бу дойду үрдүнэн уолаттар спорт көрүҥүнэн дьарыктанан спортзалга таласпыттара. Сахаттан кикбоксердар биһиэхэ саха ыччата солообут суолларын туһунан сиһилии кэпсэтиигэ кытта кэлбит дьоммутун студияҕа ыҥырыаҕыҥ, пожалуйста. Киириэххэ. Дьөкөһөнөн. Дьөкөһөнөн. Пожалуйста, кирин улуна. Дьөкөһөнөн. Онотон эһигини барыгытын бырааһынньыгынан диэххэ, бу биһиги Дьэкэһэнэн биһиги киин куораппытыгар кырдьык бу кикбоксинг бырааһынньыга өрөгөйдөөх күннэр буола турар буоллахтара дии уонна үбүлүөйдээх түгэннэр онон эһиэхэ барыгытыгар бу кикбоксиҥҥа сыһыаннаах дьоҥҥо улахан эҕэрдэ. Биирдэ-биирдэ билиһиннэртиибит Саха Республикатын физическэй култуураҕа уонна спортка министрэ Иннокентий Юрьевич Григорьев бүгүҥҥү биһиги ыалдьыппыт. Кини кэнниттэн олорор бу эпиппи курдук тоҕуһуну сылларга ити аан бастаан кикбоксинг суолун солообут Александр Иванов бииргэ төрөөбүт балта Наталья Егоровна Михайлова кэлэн ыалдьыттыыр. Бу кэнниттэн бардахпытына Саха Республикатын кикбоксинг федерациятын бастакы президенэ, вице-президенэ Александр Михайлович Михайлов уонна Россия үтүөлээх тренерэ Василий Иванович Егоров уонна бу эмиэ кикбоксиҥҥа биир улахан фавориппыт спортсмен Вадим Колтовской. Чэ, Юрий Иннокентьевич, бастаан арааһа эйигиттэн саҕалыыр буолуо. Иннокентий Юрьевич, бастыгын. Иннокентий Юрьевич, бу кикбоксинг күрэхтэһиитэ биһиги чемпионаты, бу Россия чемпионаты биһиги куораппытыгар буолуу эмиэ улахан ситиһии. Онон бу арааһа биллэн турар министерствоттан быһаччы кыттыһыыта суох ити арааһа буолбатаҕа буолуо. Хаһан бу биһиэхэ кыттара биллибитэй? Кырдьык даҕаны үрдээх улахан тэрээһин буола турар. Бу кикбоксинг диэн көрүҥҥэ холобур бүгүн ровно үөрүүлээх арыйыыта буола турар. Муус устар 60 күннэригэр Триумф кииҥҥэ Россия кикбоксиҥҥа К1 дисциплинатыгар чемпионат уонна оҕолорго күрэхтэһии буола турар. Манна ол ана Россия аҥаара кэлэ сылдьар диэн этиэххэ наада, субъектартан төрдүнү субъект бар. Тыы элбэх эбит. Өттө 101 киһини аккредитациянан ыыттыбыт, онтон 398 спортсмен. Ол быыгар судьялар, тэрийээччилэр, представителлэр, быраастар бааллар. А так бу тэрээһин буоллаҕына ылбычча мээнэ буолбата диэн этиэххэ наада. 2019 сыллаах ровно икки сыл ыраат түрбүт. Үрбэ бэһис муус устар күнүгэр Александр Михайлович, мен уонна Альберт Егорович Иванов, это Александр Иванов бииргэ төрөөбүт быраата буоламмыт Самара куоракка тиийэммит. Россия чемпионатын кэмигэр бу Саха сирэ Россия чемпионатын кикбоксиҥҥа К дисциплина ылыахпытын баҕарабыт диэн заявка биэрэммит. Биһиэхэ Айсен Сергеевич Николаев сорудаҕынан Махлаах тиийэммит кэпсэттибит. Уонна буоллаҕына президиум мунньаҕар презентация оҥордубут. Уонна тутар курдук бу Бүгүн буола турар. Бүгүн бу мероприятие буола турар. А так, конечно, оно кэпсиитите үрдээх интэриэһинэй уонна Александр Михайлович инньэ дьэ кырдьык интэриэһинэй кэпсэннэҕ этэ. Ситэриэххэ эрэ Кирилл. Маннык эттэххэ, биһиги бу күрэхтэһиини ылыахпытын баҕарбаппыт ыраатта. Бу ким Марынычев Марынычев Павел Алексеевич президент ыһырыттаҕына өссө ону хаҕалаабыппыт, кэпсэтии бөҕөтө барбыта. Ону хайдах эрэ сыыһа-халты туттаранна биэрбэккэ, эппиккэ да ээх диэбэккэ кэллэ. Ити кэмҥэ 5 буолла быйыл. Александр Березкин диэн хаһын эрэ Саха сиригэр Черскэйгэ улааппыт уол первый вице-президент буолар Россия Федерациятыгар. Уонна биһиэ манна кэлэр, кэлэн Александр Иванов турнирыгар постоянно кэлэн көрөр, истэр уонна аргыый биһи кэпсэтэр буоллахпыт. Ону уол хайдар толкуйдуур. Вот. Онтон все-таки ким Александр Иванов брата Альберт Егорович туохха киллэрбиппит Федерация кикбоксинга России онно президиумҥа киллэрбитэ уонна аргыаха кэпсэтэн ипсэтэн үчүгэй бэйэтэ биир кэмҥэ кэлэн баран олорон баран хаалыахха диэн буолта. Все-таки бастаан Россияны ылыахха наада диэн. Ол курдук сүбэлэһэн бараммыт туохха презентация бэлэмнээбиппит. Ол презентация кыайыылаах бу Иннокентий Юрьевич олорор. Эбэтэр Самара куоракка 2019 сылаах диэммит. Иннокентий Юрьевич, Альберт Егорович уонна мин буоламмыт кыттыы ылбыппыт. Ити улахан туох күрэхтэһии кэнниттэн интергалла эмиэ кэллэҕэ дии бу манна биһиги Дьокуускай битир буолааһына. Ити суолтата туохханый холобура итинник чемпионат биһиги дойдубутугар буолуута? Биһиги куораппытыгар Бастакытынан буоллаҕына үрдээҕин Саха сирин кикбоксиҥҥа сайдыытын уонна кылаатын сыаналаһан диэн аныыбын. Тоҕо диэтэххэ, Дальний Востокка улахан куораттар бааллар буолла. Владивосток да баар, Хабаровскай да баар. Онно буолуон эбэтэ холобур. Ону тоҕо Дьокуускайга биэрэллэр эмиэ историятын кытта сыһыаннаах диэниибин. Биһиттэн аҥардас вака хайысхатынан аҕыс андайды чемпиона бар. Ону таһынан биһиэхэ Европа чемпионнар элбэхтэр, Азия чемпиона бар. Кикбоксинг хас да версиялаах, федерациялаах аан дойдуга. Онно уолаттар барынан ханнык баар версиятыр киирсэ бастаан иһэллэр. Уонна тоҕону сылларга буоллаҕыттан уолаттар эмиэ бу дисциплиналаабыт, көнө холго турартаабыт уонна хайыннарбыт омук дойдуларын көрдөрбүт, сахана атаппыт көрүҥү бу кикбоксинг буолар. Ол иһин буоллаҕына мин бар бу Россия кикбоксинг федерацията ти Александр Михайлович эппитин курдук үрдээн тыыннаҕаты быылаах. Оннуттан маннык били пикадлы человеческий фактор диэбит курдук эмиэ баар буоллаҕа Ити Александр Николаевич Березкин диэн Черскэй бэйэбит уолбут үрдээх үрдүк таһымҥа таххан үлэлиһидэр. Манна диэн эттэххэ үрдээх айымньылаахтык уонна хатабыллаахтык үлэлиһидэр. Вот кини биһиэхэ үрдээн улаханнык көмөлөстө диэн этиэххэ наада. Ата уопсайынан бу Александр Николаевич сөпкө этэр. Кирилиэс-кирилиэс курдук оҥорон барытын биирдэ табакка эрэ поэтапно киирэн маннык кэпсэтии баран ровно Саша Лондоҥҥа аан дойду чемпиона буолбута 30 сыла, Россияҕа федерация тэриллибитэ 30 сыла. Барыта барыта сөп түбэһэр курдук. Барыта сөп түбэһэн. Аны туран Советский Союзка Александр Иванов бастакы аан дойду чемпиона эбит дии. Мен сөз сахалартан эрэ буолуу диэн хардаар өйдөөбүтүм. Аан бас Советский Союз Советский Союз кикбоксердарын үрдүттэн аан бастакы бастакы чемпион. Ол ата холобура кырдьык история биһиэхэ элбэҕи этэр буллаҕа дии. Онон чэ тоҕуһун сылларга төннүөххэ Александр Иванов чабастан оҕо саһаттан халыахха. Дьэрэ бииргэ төрөөбүт киһи буоларын быһыытынан кини олох кыратыттан саҕалаабыта буолуу да. Кыратыттан кини бу чэгиэн-чэбдик доруобуйатынан даҕаны уонна эт-хаан өттүнэн даҕаны дьахайбээтин кыанар хоторо этэ. Уонна кини тыа оҕото курдук иһин биир үлэ, хамнас, оттооһун иһин биир бартын үлэлээбит буоллаҕа. Ол иһин эт-хаан өттүнэн алдьархай бээтин кыанар, бээтин хаастылартан ордук кыанар уонна алдьархай сытыы этэ. Ол иһин буоллаҕына кини уже иккис кылааска үөрэнэ сылдьан Боксанан дьарыктанан киирэн барбыта. Ону уже кыра эрдэҕиттэн кини чемпион буолабын диэн олох иһигэр ис баҕа санаалаах этэ. Ону ити ми санаабар биир бокса кинини ити спорт өттүнэн адьахай бир дисциплинаҕа адьахай бартын биир даҕаны күнү көтүппэккэ кыратыттан дьарыктаммыта. Онно Артур Иннокентьевич Пахомов, заслуженный тренер России, да, өккөттүм да, боксанан эччийэн, этин хаанын эччийэн, кыра эрдэҕиттэн уже кини улахан күрэхтэһиилэргэ Дальний Востокка первенствоҕа бастакы миэстэлэртэн элбэх звание юношескай званиелаҕата улахан да дьоннорго уһэттэлээх дьон бастакы буолбута чемпион республики. Ол иһин ол кини оҕо ааҕыттан инник спортка көрдөрүүлэриттэн өссө үрдүк баҕа санаата чемпион мира буолуом диэн баҕа санаата бигэргэннэҕэ диэн. Онно кини ол спорт өттүнэн барбыта эмиэ биир хайысхатын талааһына физкультурнай институту бүтэрбитэ. Ол иһин барта хайда эрэ кини бу чемпион буоларыгар просто биир күннээх үлэ буолбатаҕа диэн. Олох кыратыттан билэр эбит мин чемпион буолуом диэн. Мин даже ол оҕо эрдэхпинэ мин кинтэн балыс буолаам дии тетрадьтарын көрөбүн, тетрадьтын кэннигэр барыта чемпион диэн урукта. Ону ол тетрадьтар миэхэ бааллар, ол иһин мин кини биһиэхэ хаамай пример. Уонна үөрэҕэр даҕаны уһулуччу этэ. Хаһан даҕаны кини ол сборга да барытын туттарар этэ. Үчүгэйдик математиканы даҕаны туох баар предметтэригэр тэҥҥэ хаамай уһулуччулаах, уһулуччу үөрэнээччинэн биллэр оскуолаҕа. Александр Михайлович тренердии сылдьыбытын дии киниэхэ кикбоксиҥҥа. Ити эттин дии бастаан эти Артур Михайлович Артур Пахомовка сылдьарта, онтон Артур Иннокентьевичка. Артур Иннокентьевичка, онтон армияттан кэлэн баран кикбоксиҥҥа көстө диэн. Маннык эттэххэ, армияттан кэлэн баран армияҕа мин ыыттаам дии. Тоҕо диэтэҕинэ кини уола кини маннык этэр буолла боксаҕа ыытабын боксер буола кини уһэтте сааһыгар республика тугун чемпионатын кыайбыта уонаҕаһын туолар уонна армияҕа балар кэмҥэ кэлбэтэр ыҥыран көрсөн кэпсэтэр буолла ону ыйытар буолан Саша ханна барыаххын баҕараҕын морпехха барыахпын баҕараҕын морпех ладно сөп хорошо диэн бар онтон буола Владивостокка мин билэр дьонум Владивостокка эрэ бааллар эрчиллибит тренердэрим ол иһин тренердэр уонна бэрэтэр буолан маннык үчүгэй уол баар актер республиканы кыайда уһатта хаастаах эҥин диэмин отан уонаҕаһын саҥа туолар ытыахпын барам нэһиэххэ онотон этилэр бэтохто амбастан ол кэмҥэ Владивосток хабыылаах куорат ол уол ыытаргар туохна үлэ наада олорор сирэ бэһэт бар буолуохтаах Оны икки нэдиэлэ курдугунан оҥордулар, уонна биһиги эрдэ ыытан көстөхпүт дии. Алҕас мантан киискэҥ баран хаалыаҥ диэбит курдук токкуйда. Оны итээн баран баҕарытын курдук морпеха улууспалыы киирдэ. Тон манна кэттэххэ уһэтте саһыгар мин боксаҕа уһэтте хаспар хаҥа хаалаабытым. Мин санаабар ол уһэтте хаастаах ол тиийдэн тренердии үчүгэйдик эрчийэн улахан боксур таһаарыы дьаһаныы буолла мин. Чонан боксаҕа диэн ыттаҕын дии. Оннук. Онно боксаттан бокса туох буолатын көрүҥ хуох. Мен боксаҕа сырыттаам. Оннук хайа сыл ааста отпускаҕа кэлэн баран киһим төрүттэҕинэ атыны кэпсиэллэр. Просто этэр буола. Дьэ маннык көрүҥ бар кикбоксинг диэн маннык итинник оннук оннук көрөбүн механавар дьэ ол эппиккэ дылы ол саҕана карате оннук маннык элбэх этэ буолла. Сөп ааһыах ыарыыта дьэ худаһанаамманы бүттэххинэ кэпсэтиэхпит дьобурун ыыппыта туум кэнниттэн выпускатын кэнниттэн Пакай киһим кэлэн баран өссө күүскэ ылларбыта. Төрүт уох маны эрчийиэххэ наада, биһиэхэ саҕаларга наһаа үчүгэй, оннук мандык сөп хорошо ыйыттым. Эн тоҕо чемпион хайабаккын буол? Типа, этэр буоллахпына, мин кисиэхпин баҕарабын, мин чемпион буолуохпун баҕарабын дии. Сөп хорошо, оттон мин тугу оҥоруохтаахпын дии. Оттон эн миигин типа эрчийиэхтээххин, тоҕо диэтэн эн ылбыт оскуолаҕын баран кэллим диир буолла. Эптэ, сөп, хорошо. Инньэ гынан мин бараммын туохха Харьковка турнир көрдүм. Хотя билбэт хайда киириэхпин, боксер буолла. Я так оонньуутан ол саҕана өссө маннык быраҕаллар этэ, тустуук быраҕалыта, подсечкалар. Подсечка маннык диэн суох, туох ити карате киэнэ ол дракона диэн ынырыгыраххын исполнениелаах туох баар этэ. Диэн көрбүтүм, онно ровно боксердары көрүстүбүт. Хаамы туга Маннык эттэххэ, 1970 сыллаах аан дойду күрэхтэһиитигэр поляка хотторбут. Ол тренерин көрүстүбүт. Оны көрсүбүппэр ыйтар буолам, бу хайдаҕый диэн. Биһиги урутур да сылбытын үлэлииһиллэбит, уолаттарын үчүгэй киһи бөҕө кэлэр, үчүгэй баҕара, хаста контактаах, онон үчүгэй диэн кэпсээтэ, иһиттим. Онтон судьялаттылар, ону этэр хайдах судьялыахтаахын, тугу көрүөхтээххин диэн. Кылгас баҕайы күҥҥэ бириэмэҕэ хайдах эрэ тобус толору информациялан баран төннөн кэллээбит. Уна Сашаҕа эттэммит. Все, чэ, хаҕалыахха диэн. Ол курдук кикбоксинг школа итинтэн хаҕаламмыта. Уонна биһи дьолбутугар университекка тиэммит туохха юность киирэн эрчийдэхпит. Александр бэйэтин быһыытынан туох диэххэ сөбүй? Наһаа үчүгэй боксер. Өптө. Только Артур Иннокентьевич наһаа үчүгэй школаны биэрбит. Юношескай уонна юниорскай. Инньэ гынан бу чуть-чуть булиге кытаанах туохха улахан киһи боксатыгар арыйда билге туох күүстээх удара тиийбэт бол. А так техника өттүнэн төрүт үчүгэй. Ол курдук кини киирсэн көрдө, онтон тиэн туохха Союз күрэхтэһиитигэр баран бастаан кэллэ тоқсан сыллаах. Онтон Европаҕа илдьэ бардылар, фулл контакка. Онно тиэн иккис булан кэллэ. Оны тугун буйунайын көрөр буоллум. Хайда киирсибитин диэн. Онтон мин көрөн бараммын этэбин, Саша, мин санаабар эйиэхэ лай контакт наһаа үчүгэй буолуо этэ диэн. Эн техникаҥ, эҥин бу опытыҥ туга төрүт сөп курдук диэн. Инньэ диэн кэпсэппиппэр ол эмэтэ. Сөп хорошо мен лайка да киирсиэхпин сөп, фулга да киирсиэхпин сөп. Иккиэннэргэ диэн. Уонна кэлэр сыл 91 сыллаахха икки контакка киирсэн икки көмүс медаль аҕалар Союз диэн. Хөп оннук баҕаһынаалаах. Хөп иннигинэн ким ким көспөттөр буола кыйда все онтун барыахтааҕын диэн күрэхтэһиитигэр диэн. Оны ол баран Лондонга тиийэн көмүс медаль аҕалар. Ити көрөөччүлэрбитигэр көрдөрдүбүт дии холобур архивнай материаллары итиннэ кикбоксиҥҥа бу легендалар бу бары бааллар. Ити Роман Дмитриевтан хаҕалаан бу Александр Иванов биһиги тустууга даҕаны уонна бу кикбоксиҥҥа даҕаны арсарга аатырбыт дьоммутун ити көрөн аһардыбыт. Онуоха Василий Иванович, эн тренер быһыытынан көрдөххүнэ бу кикбоксинг тоҕо биир республикабытыгар наһаа итинник аҕыс аан дойду чемпионун таһаарыахпытыгар диэри хайдыбыта буолуой? Ол ити биир киһи солооһуну туттан хайдах эрэ саҕыллан барбыт. Онтон бу Александр Михайлович эппитин курдук пример надо. Оҕоҕо киһи ол примери көрдөҕүнэ уонна не хараан көрдөҕүнэ эрэ туохха тардыһар буолайбыта дьэ. Антон маннык олор живой киһи кэлэр тиийэн кэлбэт. Чемпион мира. Ону дьоннор көрөллөр уонна мен киниттэн эмиэ итэҕэй уохпун дииллэр буолай. Кини тахсыбыт буолан эмиэ тахсыахпын эмиэ хөбөбүтэн бары урут оҕолорго уонна спортсменнарга туох диэн преграда диэн суох. Если бу кидик саха киһи таҕыста билэр тем более бирге улааппыт уоллара бирге эчтибит уоллара оны билэр киһи таҕыста. Ол мана кинигэ оны чумук бер. Например, кини кайбатаа эбите боллар, эми тис чумул эми оҕолорго хуох була хаалар була. Аны уонна бу мин бу ким кене Алексей Михайлович этте дьүчүө бокса барар. Уонна төннөн кэлэр буолаахтан киһитиэн кэлэр. Төрт киһи. Ары инне уонна кини уларыйбатах буоллун, бокса халаабыт буоллун, мин Жобу көрүм сайдыман сөп. Сайдыман сөп. Это бар койтан сайдыан сөп. Койтан сайдыан сөп. Но кымати кини эти биремени кини таба хабан уллаға де. Аны уонна бу кини уонна Александр Михайлович ким Александр Егорович туох. Игровик. Бокса халаабыт боллар. Бу кини кенеки кемге уонна бокса ариулар быта. Бу Михайлович халында татарны кисти олох. Тоғыты саян дөйтен тоқта. Антон как раз кини тахсар биреметер баны бу бокса икки сылынан олох игровой көрүм булбут. Олох семе контакт курдук. Очко таптын, очкона аған етіп деп көнөккө баттааны курдук. Онно вас кини спокойно бу бетин стилинен ровно бокса кини тугало барану киселерди. Кини не кисбете болар дальше олимпийский ойнуга кини спокойно медаль агалыкта. Ровно кини тиген кетти. Онон наоборот дүөтер туохтарын дьонор вообще кайын онда аспатактара. Именно бу игровой көрүндөр. Именно ким техникалаах, онно бу тем будет перчаткалар бит. Тем ден перчатка битен дөйүп баккан просто чукур алаган. Онно ровно кини бастар көрүн. Онно она кини те эпидем курдук лай контакт тем бана семи контакт она именно түрген кихини албынныр кихи. Он түргенди камсанар кихи кини каяр. Аны бу туакка лай Контактына менак чемпионы бербеттер. Бу американецтер, туохтар, англичаннар, европейцтер киниэн ямна байдаккан эрэ. Ола балайбат эрэ байдаккан эрэ эне кыйны берелер. Ота би болбупунда киннертен будан үһә турар болан кыйны берелер булады. Тоя хана тем бойга кырыкыйга хандан улахан спорткомында Россияларга кыйны ханды бербеттер. Любой көрүнгө. Именно. Мен бу Василий Иванович әттитигер эбиек булмарамын. Наха улахан көмөнү Роман Михайлович Дмитриев, Александр Иванов. Николаевич Иванов. Ити дьоннор наха көмөлөспүттэр биһиэхэ. Өптө. Ханна нә тустуктар. Ханна да боллун, ханна эрэ киирэргэ туох эрэ мэһэй баар буоллаҕына мин зоннан Роман Михайлович та биһиги биир залга Кинилэр авторитеттара. Маннык этиэ. Мин кинилэр кэмнэригэр били чемпион Союза буоламмын биир ЦСКА-ҕа биир залга эрчиллэр этим, биир дьиэҕэ. Өптө кинилэр заллары утары, мин боксердор залларын утары. Ол иһин бэйэбитин кытта постоянно көрсөн кэпсэтэр этибит. Ол иһин ол хаалан хаалта. Аны буоллаҕына биһи тустууттан туолбуппут, ити хапсаҕай приемнарын ылбыппыт. Подсечканы диэн өптө, итинник өптө. Онтуган түмүгэр маннык ылан көрдөххө, биһиги эппиккэ дылы бу өбүлэрбит туттар туохтар малларын ыламмыт өптө. Ньымаларын. Ньымаларын ыламмыт өптө. Александр Иванов финалга американец тахсан хотторуохтаах төрүт. Бастакы раунд кыйан киирсибит киирсэригэр өптө. Оны болар Александр Иванов эҥин били подсечканы үөрэтерете, оннук манна кинилэр кина били тутаҕын буолла. Тука кикбоксинг кыйан туппаккын өптө. Оны бидер чилиттен кылан баран мете Саша тол эри ырык камбайытты оңор хаттыгын. Бадак турар болланы тура тебер табыллы кый кый бап болла, өптө турар бол. Оны ол мандык токуйдан барам хайдакна бу чого ден. Жа кулу бу мандык бура тептактан боксер күдө. Туох бу дистанцияны сат кая кылгатан бараммын атагынан турдакына атак ровно манна түһәрен соны бото аттартакына үчү токтор ден. Бер отоңор буп бу жүгүн юннаскы бу жонор каратын энергия хәлләр кемнәр. Түр үчү токторто үчү отработкалата онтан Америкаттан калама үйөрү бего э туохтан Лондонтан калама үйөрү бого. Калы тиги бу монту туруп күнүрүктү көмөдөстө. Он туох болду. Aju бу левша туохтагы стадир, оны атан күтөгөн барын түрчүг хаппа миген жогон түкчү. Вот акыры таптык да ашко берен эле болду. Хепте. Вот. Оны көйөн кийбек он токуйтатым жер. О, тем бердим жер, он ханга хана кийдим жер. Теппитигер саныбын толдум тарттым тери тен төстө. Иккин иккин оны үс тоңор үс тоңор бүтүн кетте ки атаган төһөрөң өстө жет. Онна же кинити тугу билете кирер бола. Бокса гене хепте. Онырык скоростной, онырык түрген болла. Түрген албыннан иттеле. Хапсагай бу курда халбас каралак. Вот хапса адне хапсагай туга болла итинде кирен итте көмөлөстө гады. Это үрдүк спорт кети нахана далага кып-кыра туохтар. Александр Иванов наха чүйдүк кинигитти бир кепсеттен хөптө. Үчө бөтү үйреттен, ха төрүт кайда кулуктагы иен. Ол ити көмө тула түттә келбит. Көмө онна кыйы. Бу бу Тиһиктәк оле барда дигән бир. Хөптө сахалар немалар экен манды кирен койты кыйы. Аны любой көрүнгө туох бар. Ким бастык оңорбу ки кине атааттар. Аны ол биле марын де Александр Михайлович пенен курдупанда бе на карате де воздух көн оңор бар эте. Ба мастан бу посечки дем именно бу Александр болуп көрөр. Бу видитин көрөр көп болду бе посечкалан октотту дүндөр. Ол дем конечно кинде атын оганда бе үчүдө бир такалык ки болай. Просто бу именно Россиялар кенирген этелдер, то Россиялар буна сахалар школалар ген. Туспа бу саха школа таксан келер. Олар кимден оңорбот, именно бу саха болон оңорбуттан көрөнө кине берилди. Ол манна Иванов атын эме берилди. Бу сахалар школалары именно Иванов аты такан келер. Посечкага. Энди кине кенеттен бу Россиялар ким боксердер эти посечканы оңоро болуп буттура. Эти посечканы. Саңа немат килер. Бихекки ол бу доңорор Александр Иванов, онна Алексей Уваров, иккен чемпион страны Советского Союза болбуттар. Хөптө. Ити посечканнан. Ким боло Уваров боло итин это это Александр Иванов оңор бир эреки яка хөптү бер бол хөптү. Оттон бу Россия күрәктә хите, Союз күрәктә хите хаңа бу оксын һәркине атакка табай нуктатен түһәлләр хөптү. Оны уже нелерин жеке барып болан калды. Onun etinde. Ол хите кинилер толорулара бу Александр Иванов тустук ити көмөтө онто наха чүйтү көмөлөр. Вадим мен билинге кем спортсмена. Ити убайдар соллара раха яка хадера кумирдерин курду боллактар боллаган болду да. Тон, конечно, бастан жертерим хаганда көрөр этим, то истер этим опсенен. Александр Иванов туһунан. А так характан көрбөдөгөм опсенен бэм. Но Видео а видеоларынан көрөбүнэн чахчы олох үчүгэй киисэр тук технически билин холобур инник киисэр дьону мен почти көрбөппүн. Ини курдук уурин холобур бу недавно эти видеоларын көрөн ди холобур те таһынан холобур хадах курдук чэпчэки ватык таһаарар тебелиир ди курдук инник тугайын челногин холобур олох үчүгэй. Ото холобур те саха школатын ин туһан алты били. Хадах. От эти подсечкалар. А, подсечкаттан бар, но холобур билигин бырабыллалар хороор хайылар, уларыялар хороор туу корректировкалан берелер хороор ылды подсечкалар хороор табылды бар, но то танык эме туттукка. Эн кикбоксингга келер көрсенен ким эйгин маннык бу көрүң барын? Боксага тан ким бир кумирдерим ден кийине көрөн, тоох көрөн иин бэм келбитим. Ол инен тунан да жактамады холобур. Боксаны хин интерес этим. Но эме тети кинелер, холобур тайский бокс ден жинен кебитим бастан. Оно одноклассигим хаябыта бастан. Кини туунан. Тахаджабын жертан деп барых. Ол кемге мен как раз эме 9 класстан жертан халабытым. Вот уже кыйын хагалаан холобур бастан бәбір жертан бутым. Таманнык хайдары тох. Көрктик туһунан ханабат болду. Потом постепенно нук баран-баран уже көрктихилерге кыттан кыйын уже а маннык уровеньге тиен уже билин. Хас көрктиха хим бир тахаңын үрдүнэн. Аннык да болла, хим бир ки опытынан хим бир хайыр бартын өдүр хайыр болар. Вадим дигенен кикбоксинг оттон фаворит буллаган ди. Бу чемпионатта тахын баһарын бирик. Онну гете жинен олох хамы тох көрктихимете хамы важный дек бу карьера бар. Тахымы yok хин травманы алдым бу сборга. Ол урку травма mössө. Боллагана бастан кыттарым мыппыт. Төһөтүм дехин, но бир брастар кытта ити сөбүлэхэн Иннокентий Юрьевичтин, Леонид Николаевичтин, тренербин кытта Алексей Андрей Васильевичтин муняктааппыт. Ол муняка боллан лучший билигин операцияланы хаден бахарлыппыт. Онна бу мен яхамар бастабыт чемпионы кытта күһүн тохполахтах чемпионат мира. Онна бу Россия бастабыт бол кытта мен спарринг тахпын. Онна уже билди. Та хоть шанс бар болду, куду билди. Аны мына эбен бир тахна булана Владимир Котсузга эпидем кудупана менә хайны ту бербәттер. Любой көрүнгө тустуга химе павриккер ту береттер. Спарринг көңүл береттер. Яхна Вадим бана тох балды. Үстөгүлдә чемпион России кине. Улым бана кине хады көңүл именно уступка бардыр. А так вообще бербәттер. Уны береттер бербәттер болдыр. Поставы дирки бар тамамны. Дигенен дилемма турбута. Аха, Кирхин рекка ден колобор. Кисер кыхта да болла дигенен. Только оллана травмата чө уладан берин хаптагата. Билем болана тренерский совет онны брастар гытта там муньяктамы деп биден курдук. Токуйдаты колобор бир көрөктенен багар табылбадан битен калыктаты болла. Билем болана хайды Хөсө халгы кисиктах. Онны болана разы буйлыгы табытан Александр Михайлович тагытан мехвелес бит. Онны то билем барта пока табылдан курду жегнен билем кене дорогетен көрнен травмата үчүндүк операция түчүндүк аан травмата хокта кочона чемпионат мира көтөргөктак. А, чоно арылдан бери булай я. Мандык болай. Бир бир хыл бота халгы бар. Сәбихи сәкеп салгықпы кылгас тоқтол кәнеттен күні көрәшілер бихini гитте бирге болар гитерин рабыт ақыз 914 219 сүрбекке 612 WhatsApp-ка сүрер гитер. Күні көрәшілер бихиге ағыз эфирге өлебітен салгыбыт, хече күрдік Себескі Союз үрдінен ан бастықы ан дөйді чемпионы бұ кикбоксинг көріңі бұ бихиге бір дөйділақпы Сахай Чата Александр Иванов бұл бұтын. Түн бары дағаны өйдір білер болуқтақпыт, оны күн бүгін бихиге кен тұтта дұран ақтық аттыбыт. Онын кене солабы солунан кикбоксинг сайдыта күн бүгін бихи республика бітер балысқандық баран, бәл күн бұ күнлерге бұ неделе устата Россия чемпионата Чукускайган бола турар. Кепстивитер кыттыхаргытерин рабыт, жабонна Николай Юрьевич, бу күн баға бу чемпионат итинен Покровскайга Василий Павловка, онна Никита Макаровка бюс арылан. Ол терехани болла. Тигурдук биһиги бу агас чемпион бүтүн аттатлык карак. Кимнәге биһиги кен туттатык сүб. Биһи боллана агас андайда чемпионат бут кикбоксингга. Оны боллана чөбатык медаль орду. Бәбит Сахайрен федерациядан атыттан бу Россия чемпионатына медаль орду. Оны боллана агас чемпион бутатын бартын хоридут. Медаль бе боллана ме эксклюзивный медаль дене текканада. Гаһа пресс-конференция презентация доңа бу онна Саңа көмө көдөр бүппүт. Багжан булганлык сой буттара. Кубок медальден, оны боллана бихигаттан чемпиондар бутын онна аттар бартын хоритан касы. Бастатан туран, конечно, Александр Иванов, Иннокентий Макаровпыт, Вася Павлов, Сергей Миронов, так, Вася Васильев. Вася Васильев бүгүн наградалар, Ил Дархан наградатын ылла. Уонна үс кыстаахпыт Оксана Васильева, Лидия Андреева уонна Мария Кривошапкина. Ити биһиги улуустарбыт, биһи бриллианнарбыт диэн ааттаммыт эмиэ той ити медальга олоххо үйэ тухары хаалаларын курдук ити медальга ааттарын барытын уруйан каастыбыт. Наачуйди. Бу чемпионакка биһиги бочуоттаах ыалдьыттарбытынан дьэ кимнээҕи көрөбүт? Биһи буоллаана дьигинэн бу чемпионакка үрдэ элбэх бочуоттаах ыалдьыттар кэтэспиппит. Ол гынан баран той бар чемпионат бүтүө биир нэдиэлэ бар, баҕар кэлиэхтэрэ. Ата биһиэхэ хаам үрдүк билигин бочуоттан ыалдьыппыт диэн буоллаҕына ВАКа представителя Адыйтаҕы кикбоксинг федерациятын представителя Виктория Украинцева диэн бар. Оны таһынан ити Александр Николаевич Березкин вице-президент Всероссийской Федерации бар. Оны таһынан биһиэхэ Ромашков Сергей Иванович бар, Дальний Восток Федерациятын президена. Кини бэйэтэ профессионалларга аан дойду чемпиона кикбоксиҥҥа. Вот оннотон элбэх ыалдьыттарбытыгар буоллаҕына элбэх аан дойду чемпиона, Европа чемпионнара хас команда айы баалар буолаах диэн этиэххэ наада. Манна Василий Иванович табаарыстара как раз биир кэмҥэ үлэлии дьоннора коллегалара кэлэ сылдьаллар. Как раз бу манна Никита Юрьевич Питер эбэн бир мне почетный где-то кэлэ Онно уна Романов Юрий Николаевич кэлэ Бастакы Россия Федерациятын тойоно. Президена. Президена кэлэ Именно бу Александр Михайловичтан саҕалаабыттар. Именно бу Россия вона кикбоксинг вона кинилэр атака таһар дьоннор буолан биһа бочоттага жетплан тураллар. Онон таһынан балана кинини кытта биргүллээбит уонна главный тренер эмиэ кикбоксинга Козлов Иван Константинович киэн кэлдер. Онон таһынан балана билигин биһи товары бэккэ билэр кыргыттарбыт тренер уонна киними Россия вице-президена Марк Юрьевич Мельцер кэлдер. Онон таһынан балана били тоҕус төгүллээх чемпионат кэлдер. Ким Алмаз Гизмеев тоҕус төгүл чемпион мира. Уонна Арикинта эдэр уолбут уонна Тистенко Владислав диэн бу уонна Санкт-Петербург буола эмиэ тоҕус төгүллээх чемпион мира по кикбоксингга. Ну, человек весь свет кикбоксинга собрался Якутии. Ол аты туох булаҕа дии, сыаналыыллар өччө буллаҕа дии, бары ити курдук аттах суола дьон кэлэллэр. Сыаналыыллар оннук уонна булаана датата федерация тэриллибитэ тут сыла бастакы чемпион кэлбитэ тут сыла. Уна хахайрын бары билэллэр, билсэллэр элбэх чемпионин барын только хайдах онно тиийбитий диэн хайдах дойдутун көрүөхтэрин баҕараллар буоллаҕа. Оттон манна биһиги бастатан туран дьиҥнэр командалар кэлбиттэригэр биһиги федерациябыт президенигэр Сергей Александрович Ларионовка махтаныахтаахпыт, вице-президеҥҥэ Алексей Зосимович Колодезниковка, тэрийэр комитет председателигэр Сергей Васильевич Местниковка, кинилэр ити уонна авиакомпания Якутия үлэлэһэммит авиакомпания биһиэхэ утары баран субсидированный билеттер оҥорон фитилээх билет буолан ити командалар барыта кэллилэр. Вот ол иһин буоллаанаттан хакыйр ырааҕын, киэҥин, уонна тыйыһын бу кэлбит дьоннорбут Россия Ону да көрөөрү Ту уонна ити кырдьык Александр Иванов холобура ол бастаан холобур Советский Союзтан чемпион буолуута оннук түгэни холобура иһи бииргэ төрөөбүттэр дьэ хайдах маннык бэлиэтии көрсүбүккүтүй? Дьэ гэрҥитиэр иһин биир хаддера тугара билэтээтэххит дьэ. Дьоҥҥо хайдах ылыммыттарай? Чемпион болдум. Ити кыайыыны Кыайыыны. Мин болоон онно оскуола үөрнэ сылдьар этим. Тоҕуһун биир сыллаахха как раз болоон аһассарды уһуктууппутар Россия телеканалынан кэпсээбиттэрэ уонна радионан биллэрбиттэр. Ну, конечно, биһиги истэммит даже били үөрүүбүт муҥура оҕо диэбит. Итэҕэйбэтэххит да буолара. Ама биһи уолбутун этэллэр дуо диэн да? Биһиэхэ бу республиканы да представить диэби курдук туох оҕо сата мир диэн это адьахай чахчы хуолталаах билигин өйдөөн көрдөххүнэ адьахай бастакы Сэбиэскэй Союзка хуол арыйбыт киһи буоллаа дии мин убайым ол иһин биһиги адьахай кининэн киэн туттабыт онно быйыл бу кинини кини 30 сыл бастаабытыттан бу өссө даҕаны кинини ахта саныы сылдьаллар бу спортка элбэх өҥөлөөх диэннэр федерация манна Саха сирин кини Именно төрөөбүт дойдутугар ыытыллар олох биһи семьябыт аатыттан, конечно, адьахай махталбыт муҥураҕа. Василий Иванович, ити реклама кэмигэр еще батык эттин диэн, атын дьон сатаабат эбэтэр оннук көрүҥү киирэлик көрүҥнэринэн ол ньымалары киллэрэн биэрдэххэ күрэхтэһиигэ ситиһии кэлэр диэҥҥин дии. Кинилэр хатыылларын оҥоро сырыттаххына улахан ситиһии кэлбэт диэн. Ханнык бар любой көрүҥ оннук. Эн дьон сатырын оҥорор булахына хаан да кайбаккын. Дьон сатаабатын оҥорор булахына кыйы кэлэр. Ону тэбди бу туу көрөҕүн видеолары батта ди. Талаан ден любой киһиэхэ бар. Ол талаан кини сөпкө талан сайыннардаҕына, например, кини боксаҕар булбаха, кини любой көрүҥҥэ, например, Саша чүддүк баскетболлур этэ, волейболлур этэ. Например, бу биһи оҕолор буппатта ди, кикбоксердер, кикбоксердер. Бу национальный көрүҥүнэн ныртаан дьарыктаналлар этэ. Мас тардыһаллар этэ, национальный көрүҥҥэ сыналлар этэ, хапсаҕайдыыллар этэ, волейболлууллар этэ, сүүрэллэр этэ. Бары мындык ылан көрдөххүнэ, бу оҕолор бана бары боксердер да булбахтар, бары тустук да булбахтар, бары атын көртөн көрүннэр. Универсаллар, сүүрүктер, сүүрүктер бааллар. Например, ты Шадин Виталий мана сүүрүк, например, Егоров Сергей мана каратист, Черкашин Илья бана тустук, игровик, гирден занимается. Бар бар кэтине бар талааннаахтар. Онно бары быччынар бата кине хайдыбыттар хапта. Аны оны билигин туохха болааны эрдебилге Ардас спортка болбакка эн билигин бана искусство, наука, эме үчүгэй үчүгэй хаҥарар буоллаххына, үчүгэй омуктарын билэр буоллаххына, көрүүн атыннык атыннык бу кэмҥэ ирдэбилгэ эпиттирэр буоллаххына результат көрдөрөҕүн. Ол иһин манна итин Ол аты били боростуой стереотип бар дьохолу. Сила есть ума не надо диэн буолбатах, билин төттөрүтүн өйдөөх буоллаххына эн ситиһии. Да. Эн например өйдөөх эрэ буоллаххына киһини билиҥҥи кэмҥэ эпиттир буолтааххына өйдөөх эрэ буоллаххына саплинка кыайаҕын. Эн кими киһи манна күүс өттүнэн баһыйаххын наада, өй өттүнэн баһыйаххын наада, күүс өттүнэн баһыйаххын наада уонна именно биһэ спортсменнарга буона барыты били выносливость выносливын бар эрэ булхана кинтэн таачылара. Эн төһө үчүгэй бол, например, выносливын суох буолаана үс ыраңгы, иккис ыраңгы быстан халакына эмиэ кыйы кэлбэт сетте. Аны бэкке билээт сахалар ньоҕойдор буоллаат. Ити туох ньоҕойдорунан буонна биһи билигин, например, буонна Никитий Ушелер билигин биһи бу национальный көрүҥү тоҕо айдарабытар. Бу национальный көрүҥү биһи тоҕо атын дьонго биэрэбитэр. Тоҕо бу биһи сахабыт сирин Утуга олуга булар. Олуга буолар этте. Биһи буонна фундамент буолар этте. Бары көрүн бартынтан тахсахта. Любой көрүн бартынтан тахсахта. Эн кыйан атахха турбат булаккына, кыйан стамат булак, кыйан сүрбэт булаккына, кыйан эн күскүн кидербэт булаккына, ньоҕойдоспот булаккына, эн лучше яртан батан ордук булаа. Ол диэн диэн бу Никитий Шепин курдук биһи оскуолаттан, кырас класстан, детсадтан уже биһи бу национальный көрүҥү биһи оскуолга кидирэттээхпит. Билигин ити эһиги спортсменнарга ити хайдаҕай кырдьык төрүт көрүҥнэрбит? Оттон практикал диэн то уопсайынан билигин күчүгүйэ хайдан турар. Уопсайынан омук тутун көрдөх холобур биһи жарыкка кроссфит диэни киллэрэ хатыыллар холобур ити тяжелая атлетика да түттэн хин биир кыараханы көтөҕөн хайыр туохпар күскүн угар кынар туохтар эмиэ наадалар диэхэнэбин көрүҥнэр. Очо биир көрүҥ буолбакка барытын бары барытын баа бу хин биир. Барытын сайдыах. Күнэн барытынан хайдаххана диэн. Холобур биһи көрүмүтэр механа бар кыжы бу атах ньуталох үчүдүк көмөлүһэ диэхэнэбин. Ону боллаана биһи жаркытыр холобур ти атах онньоохуннаах бар диккүүннэн ону гиин лаппа хайыта. Шөй сайды барыта диэхэнэбин. Бихонунан жаркытан боллар. Холор капсаға да түгэн хин биир. Жарктанар этэ атах оонньууларынан. Сибиди хитрих. Убайым кырдаҕына папам жарктыр этэ атах оонньууларынан нар өйдүүбүн ыстанар ыстанар этэ хахалы эти били. Ону аҕам адьаха жарктыр этэ убайбын. Хайын болла даҕаны ыстаналлар. Ким ырааҕы ыстанар, оны хетте төгүл хетте индин да. Эти робуна итарыл робуна кистелеңмит туханы диэн. Ол ата чаха биһи хахалар холобур эти көрүҥҥэ бастыгы көҥҥө тахсыбыт буоллахпына, ол аты төрөппүт ити хетереппит. Например, бу национальный көрүммүт бу тоҕо 11 тоска сыналар бата ди. Бу олимпийский көрүнүгө бирде сыналар, буну чемпион болалар бата ди. Эбетер үстэ, самый Үстер аха. Отомана бу бие бустаңа буттен тоққа тарбат. Име төттөлүк бүтер тарбат ди. Бие бонна, например, те 11 стандарт бутна бие көнө бидик бустуакка дальше баран истәппитне бие тоқпут сайдан ярбы күч бисетте. Оны мана бу именно бу национальный көрүмү бuna бияха бу туалак тен. Сэ билигин өссө көрөччү кыттыһын холбуоххара истэбит үтүө киэһэнэн. Онтон кэпсэтиибитин салгыахпыт. Дорообо. Роба. Пожалуйста, ити. Мин бу Тематыгар да буолбатар спорт министригэр этиилээхпин. Александр Михайлов бэйэтин бириэмэтигэр улахан союзка бастаан аан дойдуга миэстэлэспитэ. Ону хайда эрэ кэнники умна быһыытыйдык быһыылаах бу кини аатыгар турниргин тэрийбэттиттэр. Сөп, махтанабыт эйэн кэлбиккэр. Скромный диэтэ. Александр Михайлович сүбэлэһэн бит токуйдуохпутун өппөө буолла. Үлэһит киһи үлэлиһитер буоллаҕына ол үлэтинэн бара турар. Биэми үлэһит курдук онну көрөбүт наар диэби курдук олиһин. Вот эти темалар тура туттара. Оннула кала кала Конечно, дигинен убастан урокун репа туга заслуга төһөрдө улахан. Эбиске сую сагына билеген теңнен көрдөх колор Европаны кайбы курдук буламма. Оннук була ди. Европа ден андойдун ген ол сагана ограничение ген хок бола. Эпте. Төһө киһи бар, барта кирен киселлер. Бу куду бу бар кимер талан киддәһен. Билген бола спорт уныр тулрайын туры төп кетер бе дим хөп төп пәс коңрон он тукагын агыктыр хого киң октубатаган әбетер хаябатаган жем куду көптө. Оны киле билен түрү атын киселлер. Кай дин жан биги сагана хогат. Хөптө тобу гүлете ата гүлете тоңоло гүлетеген бу хаңа кенди ки. Кас көрүң барата сайдан эр. Ол сайыннаганайы бүтүндүкө били ол хим болгона биһи холор бу олор бүтүн итереген болдук бүтүнө Василий Иванович сөп кетти. Биһиги именно мандык үертиэхтээх бит оҕолор өһөптү. Үлели үертиэхтээх. Үлейти. Оонньу курдук кинилэр оҥороллор. Холор мандык гынан. Мен баһылык тиһиллэмэн туохтары табаһыттары кытары икки неделя баран хылдьыбытым көрөөрүмүн. Хайда олохтоохтор тугуналлар иджибит курдук. Хасты сарсыда биһиги туран курдук хаям бараммыт тахсабыт кына оҕолор хуохтар хайаханна бардылар оҕолор ас баха тура дииллер. Причем туда тоҕо оҕо диэн дүүккэ. Э ол на бардылар. Туохта дарна мирде хаддьабын. Оламгааҕы көрсүгүтү. Бир километрдаах туохха хайаҕа ыттан тахсаллар эпта. Табаларын эккирэтен. Просто бэйэлэри хассырда. Тугудыгыналлар оҕоппунан баран, онтон төттөрү түһэллэр. Түһэн баран биир даһыыллар эпта. Киэһэ буолла эмиэ туохтагыналлар оҕо эмиэ киэ тахсан киирэ. Просто оонньу тарайтылар. Төһөлөөх туох буолуйти? Эсчилли, онтукалары барыта эппикке ду ырас санааларыттан дууһаларыттан оҥороллор буол. Оннук онтон күнү баха төрөппүттерин көтөрөн табалар көддүүлэр. Уже бу базалар үлеттен бар. Айылга уже кая киренер бу айылга. Ол хин холор бир кемге те бухсага ту алюня холаттыр көстүк так келбиттерде. Таба таба олор ген аттыра биһиги. Атактарын үлөтө түрөт канда солайбаттар каяптын үрүк чепчекилер түргөн бойлар хапты. Бары үчү олор баалар эте. Только бу ыраах бар батактар ен того. Кинилер куру дойдуларга төннөхтөрө махара. Хепт. Кайга хамактар махара. Онну кәзле бу чүй бой болаттар. Стадын ыра турар дия. Оннук. Сан Михайлович саса салгыхара көрөтчүбүтүн кыттыһыннары хас тебит үтүө кэһэнэ. Рабо. Бу туох сунтартан сунтар кыргыттара баллар теде гитса онна ким Гырза ким боконник кыз. Лидия Андреева. Ага, Лидия. Аны эһи туохти ханыгы мин аны ыйтаргына. Те үчәти кисибиттер кыргыттар аксууларын туохти ханыгы мен аны ыйтаргына. Сөп мактал. Инне мен биттер. Ады кыргыттар вообще Эми кырдах почти кинere көрбүтүм. Амастан кине гытта Анатолий албыты тренердер, сунтар тренері, бу туаққа Москваға. Оны арай туақ ба, вообще Анатолий Иванович. Анатолий Иванович, вообще капитан көрөп була, бу туаққа дейт, оны этилер именно бу кикбоксинг занимался, эчи деп бакарып дейт. Оны әле кахерде характер жо улары ядер. Оны оны кандык барар спортсмен бетер улахан задача турар болған кини уя тақсар. Онда бұл кыргыттар бу кырап осколог олар була. Именно банда бир чемпион России болабыт, Европа болабыт, мира болабыт тен жонда босколог олар жон онну канала хаталар. Онда болукунун багарыбыт тендер бу Москва хаандар Менцер Марк Мимешке эчиле хаалдар. Одан мелак ити кихидне Москва олорогуна чидехтен кырака. Постоянно асыда алтта беш түрдүү меске туроккун надо. Эчидекнада режим бар булуктак, оны күрәктә кыттак. Очон эрен сити бар. Ол инде кыргыттар эмне беден сылын нахалыкны турбу боландар инде булхан результат дейт. Каянда бәйләрен сыларын сетихер булып. Да, да, да. Ота кыргыттар энникке кирсиилэрин хайдах тиһаныгытый? Мин манна эбиэм хөптөтө. Анатолий Иванович киһи ортотуттан үрдээх киһи өптө. Кини үлэтин хаҕалаабыта наһаа интириэһинэй этэ. Мин болуосана трудовой резерваларга туох зампрединэн олорор тохпуна кэлэр буоллум. Николай Александрович Михайлович оҕолор эрчийэ сылдьабын, ону типа мин боболлор, көҥүллээбэттэр диир. Вот истиҥ өптө. Киһи дууһата итинника. Ону буоллаҕына миэтэ буолла хайар гынан эрчийиэхпин баҕарабын диир. Ону толкуйдаан баран эттим. Оттон маннык эрэ гыныаххын сөп диибин. Өптө. Эн төрөппүттэри кытта кэпсэт диибин. Өптө. Төрөппүттэр хоруйдуннар. Кинилэр бэйэлэрин оҕолорун эйиэхэ биэрэллэр, ону эрэнэллэр, эн үчүгэй оҥоттороҕун диэн диэн. Өптө. Онно хоруйдулар. Онтон баран икки үс неделя буолан кэллэ. Хайа хайдах үчүгэй төрүт үчүгэй. Тугу эрчийэҕин диир буолла. Өптө. Ортукута боксалаһа илдьибит. Тугу эрчийэҕин? Мин билигин айылҕаҕа таһаарабын уонна кинилэр өр бай билэҥни иккиэҥин нэдиэлэ олоро үөрэнэллэр диэн күнү хаамаллар хайыыллар төрүт инженернэй киһи өптө ол курдук хайаанча кыргыттар характердарын хайыыр эбит туруорар эбит өптө өнөр наһаа элбэх оҕолоох этэ өптө оны мин соһуйан бараммын оттон төрөппүттэр туох дииллэр уох туох да диэбиттэр онтон хайда эрэ сорохтор типа сөбүлээбэт курдуктар эҥин оттон кыргыттарын өттө сөбүлүүллэр но кыахтарын ылалларын чувствуйдууллар хайыылар буолуо көптө бэлэрэ ылыналларын көрөллөр буолуон билэллэр. Онтон эттэ, мин бу оҕолор бу оҕолору антах Москваҕа илдьэмнэр сиэхпин баҕарабын диэн. Туора кистэллэриҥ инжен. Итинник таһартаабыт ити оҕолор. Боросту буолбатах. Вот ол киһи баҕа наата итинник. Айылҕа күүһэ. Айылҕа күүһэ. Онон итин тахсыбыт. Ыйыттахпын оттон хасыда киһиҥэ дылы аһабакка хамалла дьин тахтырдын отто хадырыды. Василий Иванович бени курдук эмиэ новаторская идея буолла. Вот саҥа саҥа харды. Ураты подход. Холобур Дмитрий Петрович Коркин Ону курдук. Холобур эмиэ туспа педагог, туспа подход таата буолла. Ол иһин буоллаҕына талааннаах тренер уонна талааннаах үөрэнээччи көрүстэхтэринэ дьэ чемпион тахха кэлэр. Өссө көрөөччү кытта. Аны маннык этиниме именно бу эпиттергер баннык барым кинилер оҕолору уже кырдьактан уже бэлэмниир. Бэдэм оҕолору уже Москва диэн биэрэрепте. Анары ванда кини бу аны ванда туохтан биһи бу наһаар олоробут бу Сахара Москватын постоянно бар көтөххүн наада оптимизацияны барыахха наада күрэхтэһиир булаккана оны кини талааннаах тренер буолан бартын көрөн именно экономическай түн көрөрөптө. Бу оҕолорго бана хаччы хаччы улахан суох бараллара кэлэллэрэ Сунтаардан адас манна кэлэллэрэ ныргал бохроскол өсө хаччы булан бараллара эмиэ биллибэт. Onun кини сразу Москваға биһини кытта кэпсэтэн баран кэпсэтэбит баһасыбыт хайдах гына бутибит кини биһи Москваға Москваға тиддехтерин эрэ кинилер боско олороллор, боско аһаталлар, уонна боско күрэхтигэ кыннараллар диэн. Onun үчү ба но китек школатай барды. Ныр күстәте маркын школа. Как раз кини улан Сөп дьэрэ көрөөччүбүт өссө кыттыһыннарыахха харас тэбит үтүө киһанан элбэх киһиринэрэр. Быракаанын дүүкэтэ ийэбит. Баһалыста Дьэ бу үчүгэй передача буола турар оттон ити ити кэмҥэттэн биһиги эмиэ эдэр хаас ити уолу үчүгэйдик көрөн ытын биле биле истэ көрө сылдьыппыт. Уонна ити билигин эҕэрдэлиэм этэ ити Василий Васильевы үрдүк аакка иҥэриллибитинэн дьэ итии истиҥ эҕэрдэбин тириэрдэбин. Билэр уолаттаргыттан Быракаантан уонна бу Үөһээ Бүлүүттэн диэн этим. Тигирдик. Сөп санааҕытын үллэстибикитигэр махтанабыт, эрээн кэлбиккитигэр. Нэһилиэк баһылыгынан үлэлэһииллибитэ, Баһылай Баһылаев. Онон үчүгэй бу ситиһиилээх бит үлэлээн баран билин кэлэн манна оҕолор эрчийэллэр. Уола буоллана профессиональнай боксаҕа бастакы суол охсуһаллар сахалартан. Онон эмиэ ситиһиини баҕар этибит кинилэргэ. Өттө ол Баһылаев ыалларга диэбит курдук. Оттон бу көрөөччүлэрбит WhatsApp-ка ыйыталларын көрдөххүнэ, Вадим эйигин интириэһиргииллэр. Дьэ ханта сылдьаҕыный уонна оҕону дьарыктыырга тугу сүбэлиэтэй диэн. Мин маннык этиэм бу бу Россия Альберт Егорович этэринэн биһи хаһаамый чулуу буолбут Вадим Колтовской диэн. Кини кини кинини бу үөһэ аан дойдуга тиэрдээрэбит маннык оҥорбут туохпут. Аһаҕастык этэр. Ити курдук кэпсэтии барбыта ити курдук. Ол иһин бу бу илиитин өлөрбүтүгэр эппиккэ дылы төрүт кыайан киирсибэт буолбутун биһиги өйдөөммүт ити туохтан тохсунньу ыйыттан уже үлэлээммит кэпсэтэн кэпсэтэн билигин уже түмүккэ кэллилэр бэҕэһээ биллэрбиттэрэ эбэһээт бу маннык киһибит буоннык илии тугун өлөрөн түбэһэн киирсэр кыаҕа суох ол иһин эбэһээт туох отборочный Спарринг болар ден. А так бэйэтэ киссиянын таан баҕарбыта күрэхтэһиигэ. Онтон нэһилиэ тохтоппут. Мөҕөн турабыт. Оннук. Бу күнэн күрэхтэһии бүппэт буолла. Бэл министерство тиийэ мүнньаҕынан диэн. Аны самый интересное, кини бу утарсааччыта уруккуттан Пасхаев диэн бар, хөптө. Ол ол эт мин хомой бу курдук эппитэ. Бу Колтовской билигэ өлдөн хаалла диэн курдук эптэ. Куруук ити үчүгэй уолаттар итинник үчүгэй туох утарсааччы баар буоллаҕына хардыы оҥороллорун билэллэр. Дьэ маннык уһулуччулаах убайдар этилэр кэнниттэн дьэ эйигин биэхин билиннэр эрэ. Вопрос Петербург мен төрдүм бүлүүлэр буоллар, ийэлээх аҕам Бүлүүттэ сылдьаллар. Бэйэм буоллаа куоракка төрөөбүтүм, улааппытым. Оскуоланы бүтэрбитим. Но биир хайлыы такаачым холбур. Вот. Ити этэлэр дьэ төрүт көрүҥнэр бастан туран уонна бу Самахан Шапитин курдук били үлэ дьиэ таһынааҕы үлэ диэн курдук тыа үлэтэ. Ити эйиэхэ хайдаҕый тыа үлэтэ бу куорат куорат оҕото болум дьигинэн наһаа улаханнык билбэппин, но ол да буоллар хайылыы такаачым хин примерно представление бар буолла. Холобур тыа үлэтэ, от үлэтэ диэбит курдук. Ол иһин дьиэбэр да холобур мээнэ олорбут киһибин, но хин бир оннугуттан холобур ити тыа үлэтэ иһин биир адьахай улахан тугу эбэр бу күүс туох буолжа холобур от оттооһуна ити аҥардас движениета да холобур боковой курдук удар ити от оттууллар дьэ холобур оннаар тренербит наар этээчи холобур хайын оттотуйтаххана Вот. Правый боковой отрабатывать, левый инди курдук ону курдук албастар или же мас хайытааһын эти барта туох диэххэ биомеханика бара буолла ол оҥороһунугар холобур биир движениены хаста да тыһыынчата повтордуугун оччоҕо холобур бойгон туойун эмиэ бэйэтэ автоматом тахан кэлэр оннук курдук туохтардаах холобур оҕолорго дьарыктыыр диэ мин тренерскайга именно не обязательно холобур үчүгэй спортсмен буоллаххына холобур үчүгэй үчүгэй тренер диэн отан буолумуоххун сөп диэн туохтаахпын холобур тренерскай подходка киһи бэйэтэ туох буолуохтаах чувствуйдаан холобур оҕону кыратык педагог буолуон наада диэхинэн онно эмиэ туох туспа туох эмиэ айылҕаттан туохтаах диэн Отоҕу бэйэтэ бастаан баҕарыктааҕы буолуо да? Атта хин биир улахан результат баҕар буоллаххына, но ким биир хаһан баар киһи оҕо бэйэтэ баҕарыахтаах буоллаҕына. Ол ону баҕарбыты ол тренер уже көрөн өпкө хайан биэрэхтээх направляйдан. Очо уже Ити улахан бүгүҥҥү результат болар. Кэпсэтиигэ холобура че ол тух бар күннээҕи үлэбит игин барыта бу көрүҥүн аха бастар эбит. Тоҕо оннук буолуй? Кэпсибит да. Мин биир да боруобалаан көрөт турар. Бэл мас хайытар бу кытта. Тыһыынча 990 сыллаахха миигин ыҥыран ылан баран этилэр. Чэ, Сашан киирсэн бүттүҥ. Эн бу оҕолор илдьэҥҥин эрчий диэтилэр. Сөп, хорошо диэн. Ханна баран эрчэбин? Графскай биэрэккэ диэн. Туох чехмин тиэҕэ таһара да. Сөп. Онтон буоллаан текеле Юрий Федорович бар. Трудовой резерв үлэлээбикки. Эпто. Антүһэп онтон кими биэрэҕит сиппер эппикэ дылы иккис уонна үһүс разрядта оҕолотто туттаран баран ыытан көстөр. Барыта успутуох олоро бэҕэт билэ характер бар, үөрэммит уолаттар. Оны тем бараммын стройда тама хамсатан көрбүтүм. Төрүт эппикэ дылы манна кими да лаппа үлэлиир кыах Оны эппитин иккис күнтэн уже все уолаттар хасыгыттан таһырдьа тахсан хаамабыччым суолунан хаамтаран, тыыннаран, футбол оонньотон, онтон биир нэдиэлэ буолтун кэнниттэн мас хайыттаран, бараммыт ыалларга тиэмидэтэр Ити көрүҥ айдник туй бетер бу ордук чалан кикбоксингга түйді. Көрүҥ Көрүҥ айды. Аны ити туохтаах, туох туох именно туох наада итин оҥотторорго диye. Мен холобур бу боксер буоламмын, хөптөсүнэ мас хайытыыгар именно бу сөп кохсооһунуун, хөптө ыйааһын биир атахтан иккискэ көһөрөһүн, мааты хайытыллыбы маһылан маннык бырааһын эҥин дьон барыта итинник булуохта. Мин куруук итинник үлэни оҥоро турар дьону көрдөхпүнэ Александр Иванов санаан кэлэр. Өптө. Төһөлөөх итинник баҕаһыналаах буолуо өптө. Ону оҥоро ол иһин барыта итинник хайаан. Оннук оҥотторун баран үчүгэй бэтама икки мастары кыйбытта биир уолатта кыйаннар соһуппуттар. Онна туох тиханадым холобур ити туох барыта бар диэт туох үлэлээн хайан но хин биир ол тиийбэт биир тоҕо диэтэргин бастатан туран хин биир дисциплина наада онно. Дисциплина бар буоллаҕына уже чахчы чахчы улахан результат кэлэр диир. Но ону уже с опытом бэйэм өйдөөтүм кырдьык. Дисциплина бар буолаа чахчы уже. Молодец. Мен оҕо сылдьан өйдүүбүн сөп. Убайым ити Виталий Шадрин атын ахтан астык ити. Ити Шадрин Виталий убайым онно дьэтин кэннитигэр мандык минник каратылыр, ол быһыгар били грушана хайтылыр оны тебе-тебе. Онну кигин көрөр этибит, оны эжидербит боболлар этэ. Убайгытын көрөмөн кыбысты. Жарыктанар мэһийдээмен диэн буолааччы. Шадрин Виталий буолна чемпион мира спокойно булуохтаата. Туохха 2 тыһыынча тохто 1993 сыллаахха чемпионат Азии болар. Онно мана биир түөт улуппуона путевка алар. Ол быһыр мана Шадрин Виталий бар. Аял Барыапалар, Кычкын Алексейлар, Тимофеев Костялар уонна Шадрин Виталийлар. Но хомуйуох иһин буонна те ровно эппит курдук. Бу онурук талааннаах дьоннор бу күрэхтии чугаһын кэннэ бу сахалар бу диэдэрин наһаа тардыһаллар. Дьиэтэ бараалбыт. Бастан бараан турар. Аны илеттен балартан хам опыттаах боллар. Онно онно кычыгын мона кис болар чемпионат мира бу эдер боголор. Аял барып бары он ахан аңа тулбут. Ол 5 жыл ер буна Дальний Востоклар, Россияны бастыр, Азиянылар, онна бу чемпионат, он ақсаста ол чемпионат мира тием она иккис место был. Алексей Кычыгын онно бары эме он тоғыстағыр. Эдер байлар дия. Сөп өссө көрөччү бар жерес тияккара, Олох элбэх киһириэр, бүгүн Александр Михайлович көрөмүт үдүбүт диэччи наһай бэйэтэ. WhatsApp тол болбут. Истэбит үтүө киһини. Үтүө киһини. Дроба. Аха. Александр Михайлович бүгүн көрөмүн бүгүн көрөмүн санаан кэллим диэ ханаада. Илле да. Истэбит, истэбит. Аха. Оннан билигин Россия чемпионата биһиги уолбут Александр Иванов кыайыыта 30 сылынан сылыгар олоҕуран оннаттан чемпионат России буола турар уонна Россия бастакы федерация тэриллээн 30 сыла диэн. А онно мин Александр Михайлович ыйытыахпын баар 1991 сыллаахха бастакы Россия чемпионатыгар Свердловскай куоракка январька 1991 сыллаахха биһиги Ньурба уолаттара биэс килоҕа Петр Никитьев уонна 93 килоҕа Александр Иванов иккиэн бастаан тураллар. Онно мин буоллаҕына бу кэлиҥҥи сылга бокса тренеринэн үлэлии Оны киилэри буоллаҕына билиэхпин баарабын. Ол аҕына киилэр тренердері кимнээх этилэр диэн ыйытыахпын баарам. Онно өссө төгүл биһи туохпут республикатыгар улахан Россия күрэхтэһиитэ буола турарынан өссө төгүл Василий Ивановы уонна Александр Михайловы өссө төгүл эҕэрдэлиэхпин баарабын. Сөп. Махтанабын. Тренер кэлбиттер. Дьэ, чолгу тренердер кинилэр диэн. Ол саҕана биһи тренердерге ити бастакы күрэхтэһиилэр буолла. Хеп 95 сыллаахха бастакы Россия буолар. Туохха Свердловскайга. Вот. Онтон бир эрэ көрүҥэ буолар онно фулл контактка. Онтон буола атын көрүҥнэргэ Челябинскайга оҥороллор. Вот. Онно буолана Свердловскайга дьигинэн мустаммыт президент талбыт. Ол киһи буола хайдах эрэ буолан кыйан буолбаппын диэн оннук түмүккэтиэн хаалбыта. Ол иһин иккис күрэхтэһиибитин ыытыбыт уонна ыыппатах туохпутун контактарбытын ыытабыт диэн буоллаҕа. Ону хайдах фулл контакта хуох типа буолуоҕай диэн диэбиттэриттэн фулл контакт эмиэ киллэрэбит. Бастакы туохха Свердловскайга буолбут туохха күрэхтэһиигэ уолаттар махтал хабарытыгар кыргыттарга, уолаттарга, студент оҕолорго. Кэлэн наһаа көмөлөспүттэр биһиэхэ оҕолор уолаттар. Вот. Онтон ол туохха Челябинскайга уже иккис күрэхтэһии буолбута. Онно уже уолаттарбыт бэдэм бары көрүҥнэргэ барыларыгар кыттыбыппыт. Иннигэнэн алта киһилээхтии бүппүт. Уонна команданан иккис буолбуппут. Туохта Челябинскайдар командалары 45 киһи этэ, Свердловскай кине 42 киһи этэ. Биһиги уолаттарбыт Василий Иванович эппитин курдук кыахтаах буоланнар икки дүүстүү контакка киирсибиттэр. Бары медаллаах кэлбиттэр. Хөптө. Иннинэн ааҕан таһаарбыттар иккис миэстэҕэ тахсыбыт. Онно эппиттэрэ дружная компания, и то команда это Якутия диэн. Оттон чолгу тренер ким этэй диэн этин? Ол саҕана буоллаҕына бу туох Хаҥаласка сайда турар хөптө. Александр Амосович Куприянов. Кини буоллаҕына Омскайга үөрэнэ сылдьан каратэҕэ үөрэн хайаабыт эрчиллээн, иттилээн, илията хоньутун бар таһатыр буолла. Кини билигин эмиэн жарыктыыр бытта олорор. Билигин жарыктыыр, кини оскуолатыгар бу бу кини подчиненная республиканскай оскуола директора. Онда кикбоксинг суох, онно ирдэбилинэн только олимпийскай көрүҥнэр буолуохтаахтар диэн. Ол иһин Плинкин онно үлэлиир. Только бу эппиккэ дылы бэйэтин дууһатын уурбут туга көрүҥэ. Элбэх аан дойду чемпионун ИПК ол иһин куруук көмөлөһөр эбит. Түмүктээх үлэни оҥорор уонна куруук иһин поддержкалыыр. Дьэ итинник этэ ким ким үстүһүллүбүт ити улаханаантан Сысоев Григорий. Сысоев Григорий. Вот. Кини эмиэ тренер курдук бараһыллыбыта, судья курдук биһилдьэһиллибит курдук Уопсайынан кикбоксинг сайдыытыгар биһиги маннык кыһаллаама сөптө. Тренердэри, судьялары биир тэҥҥэ оҕолору кытта үүннэрэ сатаабыппыт. Онтубут биһи табыллыбыта. Чөй бэти буолбута тоҕо диэтэххинэ Челябинскайга буолбут туохха чемпионакка тугу тугу талбыппыт президены Юрий Николаевич Романов диэн миигин баста тугунан вице-президент талбыттар по спорту уонна председателем судейской коллегии. Ол иһин буол ити Александр Амосович Хаамы үчүгэй судья буолбут. Ити кэмтэн эрчиллэ хайаан сылдьан куруук күрэхтэһиигэ сылдьан наһаа да кыраһыабайдык судьялар. Дьэ билигин ити бириэмэ түмүктэнэн эрэр, аны бу сайдыы туһунан кэпсэтиэххэ бу манна Тали Гурунайын ити бирги төрөт убайың эһиги ыал бирги улахан хамай улахан уолгут буллара дии. Хамай улахан убайым. Кини кинигэтин таһаттаран олорор эбиккит ити ааспыт икки сыллааҕыта. Кырты кэпсээр этин. Бу Бу кинигэни бэйэм былаанам эрдэтэн былааннаан материал хомуйан киирэн барбытым. Уонна кини наһаа кылгас да буолар чаҕылхай олоҕун элбэх киһи өссө үчүгэйдик биллин диэммин араас оҕо оҕо эрдэҕиттэн оскуола үөрэнэ сылдьыбыт кэмнэрэ, армия сулууспалаабыт спортсменнар, тренердар туох хомуйуллуу ахтыылара. Иннинэн бу кинигэнэн туһанан бу кинигэ холобур элбэх киһиэхэ холобур Александр Иванов умнуллубатын курдук уонна кини хайдах киһи этэй кини хайдах спортсмен буолбута туох баар кини аҕалааһына барта ити кинигэҕэ курулла сылдьар туох баар хаартыскалара иннинэн библиотекаларга баар интэриэһиргиир дьоннор библиотекаттан манна Пушкина библиотека баар Ньурба улуус туһугар библиотекатыгар барыта баар онно электронно эмиэ көрүөхтэрин сөп билсиһиэхтэрин сөп. Аны ити WhatsApp-ка көрөөччүлэрбит суруйаллар эбит кини аатын уулуссаҕа иҥэриэххэ баар этэ диэн. Оннук игин вопрос турар. То биһи төрөөбүт дойдубутугар бэйэбит олорбут уулуссабыт ааттаммыта. Уонна бу мин да Антоновкаҕа уонна кини аатынан бу 2002 сылтан турнир турнир хаҕаламмыта. Онтон 2004-тэн уже чемпионат Дальнего Востока, ну, первенство и Дальневосточного федерального округа буолбута. Онтон билигин бу убайым Альберт Егорович кини бу баҕа санаата чемпионат России бу буола турар. Оны өссө биир баҕа санаата пока туолбакка сылдьар. Бу Дьокуускай куоракка мин убайым аатынан уулусса ааттан баҕарбыта. Ону мин биһиги семьянан үлэлии сылдьабыт. Мин санаабар баҕа санаабыт туолуохтаах бу сылга диэммин баҕарабын. Сөп, аны дьэ бу кикбоксинг биир республика битиэричи тоҕуһуну сылырга хайдар наһаа маннык биир кэмҥэ чаҕылхай баайтык умайан баран чэ билигин бар эрээри оннук чаҕылхай диэн киһи кыайан тыркыга хоох буолуо дии. Тоҕо инниги уонна ити салгыы манык сайдыыты хайдах Онно уонна туох буолбута. Ити кэмҥэ уонна система турбута. Бары баны биир түмсүүппүт. Уонна ити стадион ЮНЕСКО хаамай үчүгэй талааннаах олорбут. Ныргыл бөҕө кэм барбыта. Конечно, бардак сабалактара. Он биир ыйааҥа аҥардас биэһин бииртэн саҕаламмыт хэттөн бир гылы почти ыйаан айы он бирде киһи барыт. Любой ити он бир киһиттэн любой киһи Россия баран спокойно бастыан сөп этэ. Инде конкуренция этэ. Аны уонна тугун уонна урукку кэмҥэ уонна күрэхтэһиигэ уонна бир күн полностью киселлэрди. Ан күҥҥэ бес бой оҥороллор этэ. Ол бес бой оҥоргубун нырык киисип. Кисэн таккаан, үс араану баһа, он и бес минут уонна эмиэ киирэҕин. Ол ынырык нагрузка була. Ол Владимир Путин курдук мына, конечно, где бравла уларыйдан уларыйан олимпийский көрүҥҥэ баран иһэбит. Олимпиада кириэхтээх дьоммуна бравланы олимпийский тоққа түбэр улартан иһэллэр. Ол дьоммуна аны бравланы улартааҥы диэн эмиэ любой государство тэнниэ тыллар. Ким эрэ ханна эрэ государство бэдими көрүннэ стиллээх буолла. Ол тахсан бардана онну хөп түһэн элбэх аттарга мандык ылан береллер кинилер. Например, биһитер бу урук пасечка пасечка ылан бердилер, урут тоҥолох пап тоҥолох ылан бердилер, бартын улартан эдер. Хөп түбэһэннер. Эбэн Эбэн Эди көөртен эдер. Сөп, өссө көрөччүн кыттыһыныры харастен кибиэхха эфирге таһардыбыт үтүө кэһэнэн. Алло. Дорообо. Дорообо. Истэбит баһалыста. Бу Покровскайтан эрийэбин. Пенсионер МВД Авелев Юрий Ивановичтен. Молодецкий. Сөп, истэбит, Юрий Иванович. Бу саҥа холбоомун истэн баран олорон Михайлов Сашаны бу Барох аатырбыт боксеры Мартин Медонуна класса бэйэтин курдук оло көрүҥүнэн бай эдэр ба билигин даҕаны ринга киһи курдук көрүҥнээх олох бу Александр Иванов туһунан кэпсэбиккитигэр биһэ Покровскайга мен кинини кытта көстүһэн турабын дембеленэн кэлбитигэр Оннук оннук молодец. Мор пехота формалаата манна боллаана кини аймаҕа олорор Ньурба киһитэ начальник ГАИ Федоров Михаил Данилович Оннук төрүүчү маннык. Ону бу кэпсээн туохтаамын буоллаҕына, ону дьээбэлэнэн эппитим ээ маннык. Туох диэн эппитим. Оо дьэ, бачча үчүгэй көрүҥнээх ки спортсмеҥҥа быһыылаах милиция киһи киирэн да гин диэбитэ. Маннык онно маннык күлбүтэ, ээ манна мин аймахпар күлэ диһиллэбин иһин диэбитэ. Ону ыйыппытым, ол кимиэ кэлдиҥ? Аны Петр Михаил Данилович начальник ГАИ диэбитэ. Оттон бу биһиэхэ буоллаҕына күрэхтэһиин этэ эдэр сылдьан бэйэтэ эмиэ Мариман морской пехота ушла Михайло Саха эдэр сылдьан эмиэ чемпион буолан баран арааны улуустарга иһин кэлии сылдьан манна нөҥүө выступайдаабыт онно хаартыска эдэр сылдьан түспүт хаартыската баар миэхэ билигин сохраненный илдьэ сылдьабын ону көрүстэхпинэ Александрга бэлэхтиэм хаартыскатын эдэр сылдьан түспүтүн Махтанабыт көрөөччүбүтүгэр эрэн кэлбиккэр. Махтал күүтэбин. Махтал наһаа ити курдук үтүө ханаалар бааллар үчүгэй. Дьэ Василий Иванович салгыхтар ити сайдыытын тоҕо билигин Бары бэкпидати бу Александр Михайлович муну кырдык ити ханан талааннаах улахан спортсмен муна улахан тренер буолаат этте. Кини кэлэн бу кикбоксинг таххар аны уона инне уона эбии спортсменнар кэлэллэр. Аны анда спортсменнар булбакка уона биһиэхэ уона улахан эме Боростуой эттэххэ крыша наада буолла диэн. Онно маны Егор Иванович Барыһап Ити кини бу кикбоксинг таккыты мана кини улахан өҥөтө. Бу уон сылы баһа. Онтон мана хомуйах иһин мана кини мана бокса президенэ буолан көһөн хаалар. Онно же көһөт эмиэ мана кини эмиэ боксаны таһаарар. Оны улахан уровеньга даже Георгий Мусанович мана олимпиад үһүс миэстэ. Отто билигин дьигинен Онтон мана дальше онтон мана киһи пана туох президент федерация буолар, эмиэ тиийэн манна тустууну таһаарар, ДБДП үс төгүллээх чемпион мира буолар, алта төгүл Россия чемпиона буолар. Инне именно ким көрө сылдьар ки кинитэ мен ыртаан тутултах. Эн кечирүш, итинне хайдах биһи холбу чемпионат эми бир самый улахан туга буллага ди. Сайдыга бир улахан харды буллага ди. Бу Василий Иванович Шепкетер холобур федерациялар диэн общественный тэрилтэлэр буолла. Ол иһин буоллаҕына кинилэр бэйэлэрэ тэрилэлэригэр халталарын булуналлар уонна бу программаланаллар. Көрүҥ сайдарын туһунар уонна федерация биир көрүҥ сайдарыгар үлэлиир. Ол иһин буоллаҕына федерация деген ким халайарыттан сүрдээх улахан тутулуктаах. Бүгүн Егор Иванович үчүгэй баатык торжественнай арыллыыга тыл эттэ, үчүгэй баатык историяны кэпсээтэ. Истиэххэ үчүгэй кэрэ баҕайы. Астынныбыт аҕай. Атак уопсайынан биир киһиттэн ити тренертэн даҕаны, салалтаттан даҕаны лидер баарыттан үрдээх улахан тутулта. Бу Александр Михайлович эмиэ холобур кикбоксинг идэтигэр үрдээх улахан оруоллаах диэн саныыбын. Уонна улахан эмиэ санаабар биһиэхэ хахайрыгар бу бокса хайдыыта эмиэ үрдээх үрдүк таһымга туппут буолан бу чэпчэки баайдык уолаттар кикбоксиҥҥа көһөн хааланнар эмиэ ити холобур бу Сашаны эмиэ эттибит уонна холобур Артур Михайлович үөрэнээччитэ Улахан Ньурба улахан аҥаара боксердар буолла. Барыта боксердар. Ол иһин буолана Сэбиэскэй Союзтааҕы холобур система үлэлээн Василий Иванович эппитин курдук холобур атын да көрүҥтэн кэлбит уолаттар функциональнай таһымнара сөп түбэһэн уонна многофункциональный многоборная подготовкалаахтар буолар. Ол иһин хайда баҕарар көрүҥҥэ көһүөхтөрүн өбүн булар кикбоксины булан ылыннар үчүгэй баатык хайаабыттар. Уонна биир тугу этиэххэ Ричард Мак еще уһэтти сүгэҕэ этэн турар. Хахалар Охсуһуктар ол гынан илиилэринэн атаҕынан охсуһаларга үрдээх талааннаахтар диэн 17 сүүйэҕэ этэн турар. Өссө дьэ. Урукка киирбит. Дьэ, ол аата өссө бу көрүҥ биһиги республикатыгар өссө сайдыа диэн биһиги эрэллээхпит. Онон бүгүн кэпсэтии онно эмиэ туһалаата. Күндү көрөөччүлэрбит WhatsApp-ка ыыппыккыт, НВК тоҕо көрдөрбөтүй диэн өссө төгүл бэлиэтээн этиэххэ, Маман каналга биһиги бу икки күн устата көрдөрүөхпүт. Онтон ахсыс чыһылаттан 10 чыһылаа диэри финальнай түһүмэхтэри биһиги ханаалбытыгар хайаан даҕаны көрөөрү. Үтүөкэһэни барабын болҕомто тин махтанабын көрсөххө диэри.